Umurima wa data burya ni munini, ariko abakozi Ni bake. nibo bake. Mu myaka 100,000 bizokurikira Uburundi buriho bucitwa Uburundi, abazobuvukamo bazoba bacitwa abana b'iki B'iki gihugu, gihugu. kandi bazoba ari abuzukuru ba Ntare. Twe tukinira mu kibuga tuzi ko kidukeneye. Twebwe dukora ivyunguka, icyo nicyo cya mbere. Twe dukora ivyunguka. Turabuzukuru ba Ntare, kandi imfizi y'intama itendera nka se. Ntidutebe ubwoba n'ibije, kuko twama tugavye. Umurundari yubahwe kubw'amateka akomoka kwa Ntare. Intare ntigicipfishije kandi yanka agasomborotso. Turabuzukuru ba Ntare. Nuko gusa haje ibintu by'amoko ubu. Mugo bwa mbere hari imiryango. Muri iyo miryango umuntu yarivuga ati: "Jewe umuhanza, umuhanzakazi." Uriko uravyumva? Kwivuga vyatuma wemeza neza icyo uri kuri umuntu w'umugabo, kandi atamura kwinjirirako. Rero umuntu avuze ati: "Ndi umwana w'iki gihugu", ni kwa kwivuga kugira ngo abantu bose batahure inkomoko y'iwawe. Iyo umaze gutahura ari inkomoko y'iwawe, nta n'umuntu n'umwe ashobora kukwinjirira. Iyo muriko murandika indirimbo, handika umundi agaterera canke mwandikira hamwe? Ewe, ni table ronde aha. Ndakubwiza ukuri, iyo hageze kwandika indirimbo, ni nko mu nama shikiranganje aha. Ubona twebwe babiri, indirimbo twebwe mu kuyandika vraiment ni nko muri congrès, ni nko mu nama nshingamateka. Nico gituma muza mwumva dusohora amahiti isonge azovuga tutakiriko nk'ubu kwa bacancu y'amezi. Hari rero abantu rega batamenya n'indirimbo turirimba, muga abazizi nibo baziha agaciro. Abantu bagende barabe kuri YouTube, turi ku nkengera za Océan Atlantique, mu gihugu ca Congo Brazzaville, mu gisagara, muri capitale économique yitwa Pointe Noire, mu ishamba ryitwa Luango. Twebwe twaratabiye umuziki, turatabira umuziki mu rurimi rwacu rw'Ikirundi. Bigeze ku ndirimbo Abapapa. Iyo festival yari yahuriyemwo abantu bose bo kw'isi. Turatambisha abazungu, abadimudimu, abaki, bose ari hehe. Abantu bagende babirabe kuri YouTube. Biriko. Ntituzopfa tuvyibagiye. Narirya bari batubwiye ati: "Aha muriko muravugiriza niho basokuru banyu babegeraniriza, baca babatwara hakurya muri Kubadandaza. Amerika, Boston, kubadandaza, esclavagisme." Turakubita umuziki, turababwira ati: "Vuna umuhengeri." Baratamba bakurikira uko tugenda. Abantu batazi n'ururimi rw'iwacu, iyo concert ntizopfa tuvuye ku mutima. Twese tuti: "Paparaje, paparaje, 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 paparaje." Mu kigwi c'abandi ntatangwa, kuko ari ibyiza birangwa. Abatabizi ingwara irengwe ntiharangwa. Harya umugabo ntaja mu bunywero, aba agiye kurondera ivyiyumviro. Uwo guhenda ngo umugabo araboregwa, yigira ingwangwa ngo araba bamuhimbarirwa. Hi hi bantu banje, mahoro bakunzi ba Yagatek, bakunzi ba Dada Darli, bakunzi b'ibiganiro vyiza cyane tanga kuri Yagatek. Ndabaramukije, nizera ko aho muri muguwe neza. Abariko baraturaba muri mu miduga mugenda ku buzi, abariko baraturaba ku mateleviziyo muri muhira, bamwe muvuga ngo turaza amajwi yanyu dushiramwo ama écouteur tukabumviriza, mwese ndabatahije aho muri naho muherereye. Nizera ko Imana ibandanye banzigamira, ibaha kumererwa neza, ibaha kugubwa neza. Ndagarutse kandi, ni Dada Darli umukunzi wanyu. Uno munsi ndi jenyene, tuje gutamba ngene bace banda, on va danser. Mwabonye na mood twinjiyemo, mwayibonye. So ndi kumwe n'abantu nkunda cane imbere ya vyose, ndamufana wabo kandi barabizi, turakundana cane. Uno munsi ndavuga izina ryanyu mu Kirundi, Amahasa Music Club. Amahasa aririmba. Reka ndabakire cane muri studio za Yagateka. Murakoze cyane, turabashimiye kuba mutwakiriye. Muraho, mumeze neza? Turameze neza. Muguwe neza? Tuguwe neza kandi cane gose. Aka kazuba nyene nta kintu na kimwe kababwiye? Akazuba karaza kakaka, umuntu akakinyegeza, hanyuma akagakenera kagasubirako. Oya, mugabo kandi akazuba ntacyo kagira aba mélanine. Abantu basanzwe? Abantu dusanzwe dufise ibintu vya mélanine, ntacyo katugira kwema. Ya, mwebwe turi kumwe na Regime Music Club no tugira tuvugane. Ku muziki wabo, mugabo twongere tuvugane n'umuziki muri rusange. Umuziki ndundi, ndavuga ico kintu kivugika, mugabo umudiho wabo urabi quand même. Ndiko ndavuga umudiho wanyu ngo nimubanze mumpe kwanza mushire muri mood. Tugushire muri mood. Ego sha. Turabuzukuru bankare kandi imfizi y'intama itendera nka se, ntidutebe ubwoba n'ibije kuko twama tugavye. Umurundari yubahwe kubw'amateka akomoka kwa ntare, intare ntigicipfishije kandi yanka agasomborotso. Turabuzukuru ba ntare, turabuzukuru ba ntare. Indirimbo zanyu zose ziri mu ndirimbo zinkundisha igihugu. Ico kwanza mbanze ndakibabwire. Yo. Merci beaucoup. Ziri mu ndirimbo zinkundisha igihugu cane. Iyo yo muheruka kuririmba, mana, bon, niza guhereza iganiro mugaraba ngira ndayihereko. Reka tugende mu bibazo bitandukanye. Benshi barashobora kuba ari irya mbere, ugasanga ni irya mbere abonye, akibaza ikibazo ati: "Mbega uwo mugwi wabayeho gute? N'iciyumviro caje gute? Vyahereye hehe? Bifise impangiro iyahe?" Umugwi Regimo Music ufise neza na neza amamuko hariya muri Kaminuza y'u Burundi, aho Mr Polite nahura na N Blaze mugenzi wanje muri processus académique. Hanyuma uyu uye yiga mu gisata ca ingénieur, je ndiga muri science politique. Mugabo uyu yaba muri campus Kiriri, je naba muri campus Kiriri nubwo niga kumutanga. Mugabo le soir je nari mfise guitare, nawe nsanzwe ndi umuririmbyi ukwanje, nawe yari umuririmbyi ukwiwe. Aba polisime bavyibuka, naca mfata gitari nkicara inyuma ya grand home, irya home ndende yo muri campus Kiriri, nkaba ndacuraranga le soir. Nkaca numva umutipe aje impande yanje, ndiko ndacuraranga ndirimba ijwi rya mbere, akaca ashiramwo ijwi rya gatatu, abapore bagakoma amashi, bikaba ibintu super. Rero umunsi umwe duhura mvuye muri chambre iwanje, duhurira muri corridor, nawe yaraje kundaba. Turavuga ati: "None bijya bintu binezereza abapoire, uzi n'ukuntu abapoire tuba twihangayikiye n'ibindi bintu, ntitwobigira business?" Basi burya icyiyumviro kiba kiratanguye, tuvuga tuti: "Nyabuna tubikure mu bintu byo kwiryohera, tubigire akazi." Hariho rero umuntu yitwa Moses, turamansiyona izina ryiwe, yari umujera hariya ku kabari ku mase za 2012 2013. Aca aravuga ati: "Les amis, muraza ndabereka ahantu mu performa ivyo bintu vyanyu bikunda." Natwe déjà umugambi twari twamaze kuba tuwufise. Mbo tuca turagenda, twari dufite ico gitari kimwe, twaca turimbira ku gitari na piano. Izina rero Regime aho ryavuye niho ngomba ngaruke. Nta zina twari dufise. Oya, twari abantu biririmbira, abantu bakaca baryoherwa. Mais tugeze kuri stage vyaragora abaye musi kuduhamagara hariya ku mase. Rero uwari yitwa Papa Taris na Alenova, Alenova yaraharirimba akongera akagira uWMC, ariko ageze kuduhamagara uriya mukongomani bita Papa Taris bikamugora. Mais avec même taille académique, uko twambara, uburyo twaronka bwari bumwe, kubera twakundana, tugiye kugura agahuzu, tuguze agashati twaca tugura agakarikari. Akaca yipangura akavuga ati: "Non, laissons appeler les deux jumeaux là, les deux jumeaux, venez, venez, venez chanter." Natwe kaca karadutaravaye mu mutwe ti: "Muhungu, urabona ko atani izina dufise, reka dufate kijya nyene urya mugabo aduhamagara, bajya abantu batwita." Izina Regimo riba riravutse. Tuba tubifatanya na kwa kuntu yaza kundaba, nanje nkaja kumuraba ati: "Sha, iki ciyumviro kije rimwe." Abantu rero babimenye n'amahasa yahujwe n'umuziki, kuko ubwiwanje jewe mvuka imuhinga, nawe avuka mu Kirundo. Ico bagisobanukirwe, bakimenye, bareke kuza baratwihendako. Uwo muntu twapinze ni imbere ya televiziyo azoca azana amahera aha. Je narabwiye ko ndabizi yuko abasa amahasa, urampaririza ngo n'amahasa, ngo ndabizi. Twahuriye hajya ku kabari iwanyu, hajya musanzwe mukora, reka ndabaha inkuru. Turiko turasangira. Hama tuko turabakara ko tuvuga ngo basha ngo barya abantu bicara ko bajya bakiri abana, ngo basana b'abana bakuze bakundana, ntibari bazinana. Ngoya ngo nakata n'amahasa ni samahasa. Bamenyanye banakuze n'abavyeyi babo ntaco bapfana. Baranka kuvyemera, nibaza ko ariko kujya bavuga ngo abasanganywe barasa. Wanashaka n'ubu musigaye musa kandi cane. Turumvise aho umuryango munini wavuye, mugabo ico gihe urumva ko mwahuye muri babiri. Ariko uno munsi umuntu ababonye cyane cyane nk'ahantu mu performinga gute, vyavuye kuba babiri ukaba umugwi uririmba, ukaba umugwi ugira bijya bikorwa vyinshi musanzwe mukora. Singira ndabibavugire quand même, muravyivugira gute rero vyavuye kuri iyo étape y'abantu baririmbana gusa, muba baririmbyi tuzi uno munsi bafise ahantu bakora, bafise abandi bigisha, bafise amashure? Vyahereye he, bigenda gute? Aho byavuye ni kubera yuko au commencement twe dutangura, twarabona yuko abantu bamara amashure nivyo. Hanyuma bamaze kumara amashure hagaca habaho ikibazo, basi bakaja kurondera akazi muri leta no kubura kakabura. Mugabo umukuru w'igihugu akaguma avuga ati: "Bene data, reba muriko muriga, mugabo nimwige kurondera akazi mwe mwirondereye mwebwe nyene." Twe tubyinjiramwo nk'abantu bagiye kuronderamwo akazi. Turavuga tuti nubwo twe tukarondera, turabiye ku bandi, hariho abandi bantu baba bari inyuma baba bariko barakora. Twatanguye turi babiri, hanyuma turazanamwo umupianiste. Umupianiste arakora, arakora, umupianiste agakora akavuza piano, uyu nawe akavuza gitari. Mwa turavuga tuti nubwo bimeze gutyo, hariho umusoliste nawe akeneye kandi kubaho. Tuzanamo umusoliste. Mugabo turavuga ati hariho n'ibindi bintu bategerezwa kuvuza, bijya by'amabatiri, ibiki, gitari basse. Tuca turavuga ati ibintu bifo ko bikura. Duca rero dutangura kuzana abantu benshi wumve, kugira ngo ujya murongo w'abantu wose uboneke inyuma. Nuko twebwe tugitangura gukereya ibi bintu, twashaka gukereya akazi k'iwacu, hanyuma tukaronderera abandi. Barya abantu rero bose bari inyuma nabavuye muri ibyo byamwa. Uko mwagiye murakura. Uko twagiye turakora, twagiye turakura twumva yuko hariho abantu dushobora gufasha. No muri uko gufasha rero, n'uyu munsi Regimo Music turakira abantu bagiye batandukanye, abakobwa n'abakenyezi abakuze, abahungu n'abagabo bakuze bashaka kwiga kuririmba, tugaca tubigisha kugira ngo bize bibaviremwo akazi. Ego. Ni ryari mwagize ico ciyumviro c'uko mwotangura kwigisha abandi? Kuko hariho benshi usanga bafise impano, hariho benshi usanga bazi kuririmba, ugasanga barabizi, ubona vyigisha n'abandi, mugabo bakumva ko ari akazi kiwanje, bihereye aho, bakumva ko ata abandi bobishiramwo. Uwo mutima mwiza, urwo rukundo rwo gushaka gusabikanya, rwoba rwavuye hehe? N'ijambo ry'Imana rirabivuga ngo umurima wa data burya ni munini, ariko abakozi Ni bake. nibo bake. Twebwe umunsi umwe turagenda ku kiraka, hanyuma umubassiste acaragwara. Agwaye, akazi kaciye gahagarara kuko twarabuze uyundi muntu amuramparasa yoba hafi. Kurondera abo twibaza ko boba babizi, dusanga ntabo. Ishavu ridufatira aho nyene ti pépinière irakenewe. Irakenewe. Tuca duzana projet yo gutangura gukuza impano z'abantu bifuza kumenya ibijanye na live music. Apana ko bazokora iwacu gusa, canke ko tuzobakenera bagume iwacu gusa, canke ko bazogenda tukababara. Urazi yuko nta band n'imwe yo ngaha i Bujumbura canke mwa kino gihugu ushobora kudasanga mu mujimo. Ivyo je peux souligner, no hanze wanashaka hamwe hamwe baratanguye kuba bagezeyo. Mugabo ishavu ryadufashe igihe twabonye yuko ushobora we kuba ufise umuntu wizera ngo ni umukozi ari umwe, agashobora kugira ikibazo, ukaca usanga ivyo bintu wewe wagomba gukora nta n'uwundi muntu wavyigishije woshobora kwikorako. Muri ico gihe rero tuca twigira projet. N'uyu munsi muri Regimo Music tuba dufise band A, urya mugwi mukuru uja ku kazi, abamaze kubimenya nyene bageze ku rwego rukaze. Tukaba dufise band B, abo baba begereza bamwe ba mbere. Uwo muri A asivye, uwo muri B arashobora arashobora gukora. Kuza akaririmba. Tukaba dufise na band C y'abantu baba bagitangura bacirondeza. Abo bose intumbero ni iyahe? Tuba dushaka ejo canke hirya y'ejo bavemo abaririmbyi canke abamizisiyo bakomeye, ntihagire ibendi n'imwe ishobora kugwabara yabuze umuntu ikoresha kubera ko babuze aho bavyigira. Niyo ntumbero ya Regimo Music. Urumva, nta ikintu kindyoheye ni kungene mutanze inyishu, kuko murashobora kuvuga ati akanoti mama, akanoti mu gisagara n'akanoti gahari, mugabo umutima uri nyuma w'ico gikorwa. Muravyumvise, hari abajene benshi bicaranye amatalent atandukanye, wiyumvira ati mbega jewe noja hehe? Mbega vyogenda gute? Ni gute umuntu yoba avuga ati je ndazi kuririmba, ariko ndirimbira muri douche? Nka jewe vraiment muri douche ndatesa. Benshi niko bimeze. Ugasanga aririmbira muri douche, mugasanga iyo mpano arayifise. Ni gute yokwinjira mu mugwi? Ni gute mwumwigisha? Ni gute yomenya umwene ushobora kubashikira kugira ngo iyo talent yiwe ayikuze? Kudushikira biroroshe. Aho dukorera, urumva ko twamaze kuvuga déjà ko tubikora, turabigisha vraiment kandi bakabimenya. N'umukecuru aravyiga. Madame wanje yatanguye kuvyiga vyaheka. Oya, madamu wawe turamugarukako. Urumva, yatanguye kuvyiga avyaye inshuro Ego. akabiga. Katarimba neza. Mugabo rero tuca turabimwigisha, urya n'akarorero keza twerekana, kuko uwo twigishije we agaca agenda, bari turashobora kwerekana ngo aragiye, wanagomba ntashinge n'intahe. Mugabo abantu bose barazi kuririmba. Mugabo ikibazo kihaba n'icyahe? Ni kwa kuri nyene baririmbira muri douche, mu gikoni bariko barateka, agiye gusasa umukenyezi akaririmba. Urumva, mugabo ivyo byose akabikora ataco biriko biramufasha. Mugabo twebwe kubera yuko dukeneye yuko tubikuza, abo bose baririmbira muri douche tubakureyo, baze kuririmbira kuri stage. Baca baza bakadusanga aho turiko turakorera, hanyuma tugaca tubabwira amasaha bazoza baratonderako. Ni nko kw'ishuri, tukubwiye tutonda ugacererwa, uba uri kuri iyo none. Hanyuma wowe utonze ku mwanya kwa kundi nyene ko kw'ishure, uramenya kw'ishure umwana atonda cane niwe amenya. Mugabo uguma asiba aca ayoberwa. Nivyo. Biratangaje, Kirundo na Muyinga ni kure, ni kure par rapport yo ngaha. Vyaraboroheye cane kumenyera ivyo bikorwa vyose mukora, kumenyera ngaha, kubikorera ngaha. Mbega nta kukwinuba bavuga bati nka kurya tuvyumva ngo bajya n'abaruguru? Nta ivyo birabashikira? Nta namwe murashigwa inyuma bivuye kuri iyo mvo yuko mutari abatoto ba mujini? Ntibirigera bibashikira? Twebwe ivyo oye ntivyo dushikira, kubera ko nta nahantu na hamwe dushobora kuja tutahamagawe. Kandi umuntu aguhamagara kubera azi ico agukeneyeko n'ico agomba aduha umuhereza. Twebwe ntituja gufyefyeta kuyayata iyo bataduhamagaye, ivyo birazwi. Nk'abantu bakuze, kwirata ndagashire ko baba intellectuel, ntidushobora kuja kwipendekeza aho batadukeneye. Rero ivyo twe ntibidushikira. Twe tukinira mu kibuga tuzi ko kidukeneye. Ivyo byo kuja kwiparatura iyo udakenewe ni Uca mwitekerereza mukigumira uca mu kazi. witekerereza, ugakora tes projets, umuziki wawe ukawuha profil ukeneye, ukamenya abakiriya bawe nabahe. Ntibadukana ibintu usanga profil si gwawe, uca ushaka kuja kujanayo candidature kandi uzi yuko iyo profil atari gwawe. Rero hariho abamujini, na twebwe ubu niho tuba. Mugabo wanashaka bafata ingingo benshi n'ababirimani. Ndakacishije. Ego. Rero twebwe tuyadukinira muri ico kibuga c'abafata ingingo. Imana ishimwe. Haleluya. Kandi ikindi nokongerako ni uko twe tugeze muri kino gisagara, twasanze abantu bo mu muji nyine bafise ukuntu kwabo, uko kuntu kwabo gutuma nabo nyene hagati yabo badashobora gukundana kugira ngo berekane ibintu. Kakandi wavuze ngo uwo mutima mwiza muwukura hehe? Ahubwo twebwe aho kutwinuba, baza batubwira ati mbega abatama bacu mwodufasha? Ne vyoshika gute kugira ngo uze kwinuba umuntu ariko aragufasha? Nk'abaririmbyi bose bo mbese muri kino gisagara havuka abaririmbyi bake. Sinzi yuko muravyitegereza, mugabo abaririmbyi bose bavuga ngaha mu gisagara baraza bakabaza ati mbega mwe mubigenza gute? Vyogenda gute kugira ngo natwe dutobore? Ca tubereke ingene batambuka. None umuntu yokwinuba wamweretse ingene atambuka? Oya. Niyo ageze imbere avuga ati batama mwubaha, batama mwubaha. Nico rero. Hanyuma iyindi strategy nziza kugira ngo ntibatwinube, twavuze icya mbere ni uko twebwe tutaja aho batadukeneye. Nuko kandi ikindi naco kigira kabiri, arico nyamukuru, twebwe tugerageza gukora ico dutegereza gukora twebwe nyene kugira ngo twe dukomere, kuko nk'ubu twebwe. Ega jewe ubonye ino bakwiriye isura, mugabo ibyo nakoze ntiwovyinuba. Kuba baba. Ivyo nakoze ntiwovyinuba, kubera yuko jewe nkora ibintu mbona yuko ari byo bizoja imbere, apana yuko je nzoja imbere. Ibintu vyo nkora, ibikorwa nkora bija imbere, hanyuma je nanje nkaca ndabikurikira. Hariho ikibazo abantu benshi bibaza ati muri mu migwi imaranye igihe kirekire, imigwi uno munsi iravuka, ejo bakavana, ejo bagashwana, imigwi uno munsi iravuka, ejo hakaba buzz, ugasanga ibintu batariko barahurizako. Ni icahe kintu gituma umugwi wanyu uguma ari umugwi ufise inguvu, mwumvikana, muhuza, mugakorera hamwe, ata kintu gishobora kubatandukanya? Umuntu afise ubuntu ntashobora guta umuntu. Uko vyogenda kose, mugenza we nubwo yoba afise agakosa, mugabo hari ikindi kintu ciza afise. Uriko uravyumva? Twebwe kugumana, ica mbere twebwe dukora ivyunguka, icyo nicyo cya mbere. Twe dukora ivyunguka, kandi ibyo bintu vyunguka jewe ndakora na mugenzi wanje agakora. Hanyuma tumaze kuronka ibyo dusangiye, ibyo twakuye muri ibyo, jewe ndatahana nkaza gusumira abana n'umugore, nawe agatahana akaza gusumira abana n'umugore. Nko mu gihe vyoshika ugasanga ntitugikora gutyo, twebwe si twe tuba twiyononeye, ya miryango yacu ibipfuye. Tubanze tureke babandi rero bamwe tufise Bari inyuma muhira, yacu. Bamwe bari inyuma y'iwacu bose, n'abantu bashika 20 na abo bose tuba tubataye mu kaga. Rero bajya bapfa ubuntu, bapfa amademu, bapfa ubufaranga, ngo ama contrats, nuko bataba bazi ayandi ma contrats azoza ejo. Sino yo baba bazi nk'ama contrats azoca ejo, kubera yuko bakoreye hamwe, kuko iyo mukoreye hamwe imigisha iza ari myinshi. Mukoze muri babiri, imigisha iza mu buryo bubiri. Mukoze muri 10, niyo migisha nyine iza mu buryo 10. Abantu bakoreye hamwe rero bagira imigisha. Ikindi nokongerako nuko mu bisanzwe umaze kugirirwa ibakwe ryo gutahura mission yawe kw'isi, icagushikanye kw'isi, nk'ubu wewe Dada rero nukamenya uti jewe ni ukubaza abantu nkabayagisha, impano zabo zikaja hejuru, abantu bakaca babaha ubuzi, natwe tukaja tugaruka kuguhezagira. Iyo mission yawe umaze kuyimenya, nubwo utwara gukora mu ndege ntiwemera, kubera wamaze kumenya mission yawe. Twewe mission yacu rero nuko hari abandi bantu bategerezwa kubaho bivuye mu bikorwa twakoze n'imiryango yacu irimwo famille restreinte, famille élargie, dusimo na ya famille y'umuziki. Benshi rero bapfa amafaranga, ico naco tukigira ko débat misi yose. Burya amafaranga ariho kugira ngo adutunge, ntariho kugira ngo tuyatunge. None woyatunga kugira ngo uzoyajane hehe? Ukaca usanga urishe mwene wanyu, umuhora amafaranga nawe utazotwara. Ivyo rero twe tumaze kubitahura, nubwo yoba angana gute, tushira ku meza, tukaraba ibikenewe, hanyuma tugaca mu mupanga hagati, tukanganya. Ico iyo myaka 15 tunganya, nibaze yuko hatazogira igihe haza umuntu atangura kuvuga ngo nije ngo nakoresheje inguvu nyinshi, ngo nije ntwara menshi, ko twari kuba twarabivuze muri kahise, aho wasanga narigeze kuvunika, aho wasanga nk'uyu we aririmba asimba wenyene, je ntashobora gusimba kubera ariko intuze twarigeze kugira accident ngaha, arava iryinyo. Iyi si nyenye. Akaza tukaririmba ameze nk'uko, mugabo je nkavuga nti nubwo aza kuba yicaye hariya, ico turose turagisabikanya. Uravyumva rero, amahera ariho kugira ngo adutunge, ntariho kugira ngo tuyatunge. Nimureke kuza murayapfa, kubera iyo upfuye babanza kuyakwaka naya berube uyasiga ngaho. Rero abantu bareke kuyapfa, twe ntidushobora gusambuka kubera amafaranga. Kabisa. Abademu nabo? Abademu twifitiye abagore, ivyo wumva Abademu twoja mu ni stock muhira. Ni stock. Mwese kandi afise stock yiwe. Mwese nta afise bintu vyo stock yiwe. kugorana, mwese afise stock. Ivyo twabimenye kare. Carakemutse. Tugira ama stock, ivyo mu bintu bidutwara umwanya ntibikirimwo, ico carakemutse, caravuye mu nzira. Ya, ni mwebwe mukora mu muziki, I mean twovuga live music, aho tubona abantu benshi, urwaruka rwinshi ruko rurayihurumbira. Hasigaye hari ama groupes ya karaoke menshi, hasigaye hano baririmba live music benshi cane, kubyo kuko nibaza ko des fois baracanga n'abantu, uno munsi babona ha ejo, ha ejo, ha ejo, ha, mugabo kenshi ni ya masura ya yandi nyene. Mbega umuntu yovuga yuko umuziki live music mu Burundi ibeshaho abantu, bayifata nk'umwuga, canke ni bwa busitari busanzwe baba bariko bararondera? Sha, live music ni ubusitare, kubera déjà harimo impano kandi harimo kuja imbere y'abantu ukagira visibilité n'iki. Mugabo live music, no kubwiza ukuri, nakazi kandi nakazi. Urumva amahera y'ikibiriraho kabisa, ugenda uyatahanye, warinze uronka telefone iguhamagara ngo uvuze, umenya yuko uwo Chako munsi kumufuko unaenda nkaco. Umwana aratura amangati, umwana aratura iryangati kuba bafise, umwana aratura iryangati kuba bafise abashiri. Naho urumva Araronka akantu gashaje. Bararonka uduparufe baca babagurira. Donc muga twebwe tuba dukoresha imvuga nti umwana aratura iryangati, ntashobora gusura umuyaga uwo munsi warose umuntu aguhamagara ngo uvuze live. Rero igituma bariko barabihurumbira nuko babona kumbure ababirimwo banabitangiye imbere, nta nduru nyinshi bashobora kugira mu vyerekeye kubaho k'uyu muziki, kubera bo bama bariko barinjiza amafaranga. Rero n'akazi kandi gakomeye kandi kinziza amafaranga menshi cyane. Igituma ubona ari aha n'aha, ari aha n'aha, ni ukuri umaze kubamenyekana kubikora kandi ukabikora neza, hariya barakwega, hariya bagakwega na hariya bagakwega. Mwirinde rero kuba aba escroc, guhemukira aba boss. Ico Ngo kintu nagira nuko umubosi yarengeje ko 5, umuntu akubone ngaha, ejo aca kubona hariya, indwi zingahe uzovuza canke amezi angahe uzovuza atarahera, bizotwononera, bizokononera ba live. Hanyuma hagira igihe babihimbe, ababosi bahora babishiramwo amahera babireke. Babivemo. Umurinivyi atazoba ashoboye kwigirira nka bare yiwe avuze karaoke iwe, bice bihera, biherengetere, bimere nabi. Iyo ni impanuro nteye nshirako. Tugende ku muziki wanyu mushasha nkunda cane, banza muncishirije. Ah, nubwo twovuga kajya gusa. Refrain, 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 refrain n'igitero ca mbere. Ijya ndirimbo isa ntaho itagira refrain, mugabo amajambo arimwo akomeye cyane, avuga nk'uko: Burundi bwacu, gihugu ciza, tuzokurinda ibihe byose. Burundi bwacu, gihugu ciza, tuzokurinda ibihe byose. Burundi bwacu, gihugu ciza, tuzokurinda ibihe byose. Iyo ndirimbo abantu mutarayumviriza, kindly please, ndabinginze. Titre ni Umwana w'iki gihe. Iryo ndirimbo ije d'abord mu gihe ciza, ntitubihohe, ni igihe Abarundi bariko barasanzara muri nta ibi, nta ibi, nta ibi, ibintu bimeze nabi, ibintu bigize iki. Indirimbo igaca iza yibutsa abantu ico turi. Iciyumviro cavuye ciga ndirimbo? Iciyumviro c'irya ndirimbo, harya umuntu atari mu Burundi, tubanze duhere ku muntu ari mu Burundi yabuvukiyemwo, hanyuma akabugumamwo, uyo muntu ntazi ko Uburundi ari bwiza. Mugabo umuntu yavukiye muri ubu Burundi, hanyuma akava mu Burundi akagenda gutembera, niho aca agaruka, aragaca abona bwa bwiza bw'Uburundi, kubera ikintu ciza kiboneka iyo habonetse kibi, n'ikintu kibi naco nyine kiboneka iyo habonetse ciza. Donc rero twebwe tumaze gutembera, tukaja mu bindi bihugu, tukaraba ingene ahameze, ama climat yaho ni ingorane, amazi kugira ngo uyaronke ayunywa ni ikibazo, ugiye kuraba ivy'imico n'akaranga, uvuye ngaha uwumvura ururimi, harya uza wumva urundi, ni ibibazo. Mugabo ugeze ngaha mu Burundi rero uca uvuga uti bana vingoza hariya mu Kirundo, hanyuma wimanukire hariya hasize amakamba, urasaba amazi uti mpa amazi yo kunywa. Kandi bakakumva, neza bakagutahura. Bakakumva. Urumva rero Uburundi ni kuko twabona ko ari bwiza, kubera yuko dukunda gutembera, turavuga ati tugomba kuburirimba, uhereye ku Nkumbu ukaza ku hariho n'izindi ndirimbo, kuko iyi ndirimbo iri mu rutonde rw'indirimbo nyinshi turiko Kaburundi, turakora. Abuzukuru ba Abuzukuru ba Ntare. Kajya kabuzukuru ba Ntare, vraiment karantuma numva ndi Murundi kazi kandi ari fier. Umuzukuru wa Ntare, umutarekazi. Bica bituma rero umuntu agomba gutahura uwo ari we. Nuko gusa haje ibintu by'amoko ubu, muri bwa mbere hari imiryango. Muri iyo miryango. Umuntu yarivuga ati: "Jewe umuhanza, umuhanzakazi." Uriko uravyumva? Kwivuga vyatuma wemeza neza ico uriko uri, umuntu w'umugabo, kandi atamura kwinjirirako. Rero umuntu avuze ati: "Ndi umwana w'iki gihugu," ni kwa kwivuga kugira ngo abantu bose batahure inkomoko y'iwawe. Iyo umaze gutahura ari inkomoko y'iwawe, nta n'umuntu n'umwe ashobora kukwinjirira. Iyo muriko murandika indirimbo, handika umundi agaterera canke mwandikira hamwe? Ewe, ni table ronde. Aha ndakubwiza ukuri, iyo hageze kwandika indirimbo, ni nko mu nama nshikiranganji. Aha ubona twebwe babiri, manager Dingi, nibaza ko tuza kumuvuga ko nta ngorane. Abari harya, turafise abajejwe, donc abajejwe vya juridique biwacu baba bari harya. Timu nzima ya Regimo Music mu kwandika indirimbo ibiri harya, n'igihe muzokumvamo agakosa kotuma dukurikirwa, donc muri société, nibaza yuko izo bari yabaye erreur y'abantu benshi, kubera vraiment ebana nifuta, oya, ikikuramwo iki, oya, aharirimba uku, oya, fute iki, tukivuze uku co batari ico. Indirimbo twebwe mu kuyandika vraiment ni nko muri congrès, ni nko mu nama nshingamateka. Nico gituma muza mwumva dusohora amahiti isonge azovuga tutakiriko nk'ubu kwa bacancu y'amezi. Hari rero abantu rega batamenya n'indirimbo turirimba, muga abazizi nibo baziha agaciro. Twebwe indirimbo turayitondera mu kuyandika, tubaza abo vyega bose, hanyuma tukavuga ati: "Yageze tuyisohore." Twandika ya ndirimbo ishobora kuca kuri radio televiziyo nkuru y'igihugu, n'umuntu ari mu condi icamazi hari ibwatemba ibunyerera nkoko. Ibunyerera nk'uko harari mu Burundi. Yego, nidushaka gupfa kabiri canke gatatu. Gupfa kabiri canke gatatu, uravyumva? Urashobora gupfa ubwa mbere, impwemu zikakuvamo, hajya uba upfuye. Gupfa kabiri ni ugupfa udasize n'akana bazovuga ati: "Urya yari mwene naka." Aho uba upfuye kabiri. Ugupfa ubugira gatatu rero ni ugupfa utagira n'ikintu na kimwe abantu bazokwibukirako. Raba, ndaguha akarorero. None bacanco wa misi, wibaza kiriya gihe baririmba, hariho n'izindi zagira ngo bumbagu bumbako. N'uyu munsi za bumbagu bumbagu zirahari. Ntituzanka, turazikamisha ko nibagume basohora natwe bagume babumbagura. Tuvuze muri karaoke turonke ubugari, uravyumva? Merese aho muri hose, sohora Imana amahiti. ibahezagire. Ariko sha, ya ndirimbo ya Cancu Hamisi n'ubu iracavuga, kikaba igihozo ku mitima y'Abarundi benshi. Kandi Cancu Hamisi tuca tumwibuka, umwana wiwe akunzwe, tuca duterateranya uburyo, tukarondera n'abavoka bakaja kumuburanira. Twebwe rero ntidushaka ko abana bacu bazorengana bavuge ngo ujya we ngo ntiwaheye. Ntidushaka rero gupfa kabiri, ntidushaka gupfa gatatu. Dushaka tuzopfe rimwe, impwemu zituvemwo, aho ni sawa. Ico ko c'abana, jewe nitwa Papa Muco, mvise na Zoe. Imana ni Muco na sawa. Zoe bahabwa icubahiro aho bari. Aho bazompamagara Papa Naka. Ubugira gatatu sinzopfa ubugira gatatu, kuko ntaririmbye umwana w'iki gihugu na mu myaka 100,000 bizokurikira Uburundi buriho bucitwa Uburundi, abazobuvukamo bazoba bacitwa abana b'iki B'iki gihugu, gihugu. kandi bazoba ari ubuzukuru ba Ntare. Abantu bazotohoza abo bantu baririmbye iyo ndirimbo haciye imyaka amajana n'amajana. Rero twebwe ntidushaka gupfa izo ncuro zose, dushaka tuzopfe rimwe, ibikorwa bizogume vyivugira. Nico kidushoboza kuguma tuca turi hasi, reka twandike ibintu by'ibihe byose. Byose. Abapapa, indirimbo abapapa Iyo niyo duhereza ko izokwamaho. turayitamba. Ntaco, nta ngorane. Urazi ko ndayikunda cane. Izokwamaho kubera ko abapapa nta gihe abagabo bazokugira bahera ku isi, nubwo tuguma tugabanuka. Abapapa tuzoguma tuvyara buke buke. Rero abapapa, isi itaravaho ngo abapapa bapfe bose, twebwe abantu bazoguma batwibuka mu Burundi ko twavuze abapapa. Yego. Ikibazo gikurikira ni ibibazo nita quick, ni ibibazo ndabaza ukisha. Ni ibibazo mbaza ukishuriraho. Sivyo? Yego. Ariko imbere yuko dushika kuri ivyo bibazo, ndashaka ndababaze igihe mwasohora, igihe mwiyumvira gusohora umwana w'iki gihugu, ico mwari murindiriye nuko mwari murindiye ko abantu bayakira, niko bayakiriye? Twebwe iyo turiko turasohora indirimbo, tuba tuviza abantu n'imiburiburi nk'abantu nka 10 gusa, kuko 10? 10. Mukaba murenze Urumva ku bihumbi 10. 7. Urumva 10, kuko abo bantu 10 bake nibo bakeneye ubwo butumwa. Abandi bose baza gushikirwa abo bantu 10 babanje kwakira bwa butumwa. Rero uko twari twipfuza yuko iyo ndirimbo igera ku bantu, wumve yuko twaranarengewe. Ya, twaranarenga. Uko mwari mufite siko vyabaye. Biriko biza ku yindi ntambwe. Mwumva ubwoba na mwebwe? Ntabwo wadushobora kumva kubera ko Oya, murumva ubwoba nyene bwo kuryoherwa rwose, ukavuga none ngo kiriya bakugira ubwoba, ukavuga ati ibi bibaye gute? Ah, okay. Ndagowe, ndaryohewe. Ubwo turabwumva. Ni igihe mumaze imyaka 15, nibaza nihenze, 15 muririmba muri mu muziki. Ni yahe concert mumaze gukora mukavuga muti apa tunauwa, aka n'akanyuma, turisha abantu, namwe nyene mwicaye mukavuga ati iyi nzoyivuga imyaka yanje yose? Abantu bagende barabe kuri YouTube, turi ku nkengera za Océan Atlantique, mu gihugu ca Congo Brazzaville, mu gisagara, muri capitale économique yitwa Pointe Noire, mu ishamba ryitwa Luango. Twebwe twaratabiye umuziki, turatabira umuziki mu rurimi rwacu rw'Ikirundi, bigeze ku ndirimbo Abapapa. Iyo festival yari yahuriyemwo abantu bose bo kw'isi. Turatambisha abazungu, abadimudimu, abaki, bose ari hehe. Abantu bagende babirabe kuri YouTube. Biriko. Ntituzopfa tuvyibagiye. Narirya bari batubwiye ati aha muriko muravugiriza niho basokuru banyu babegeraniriza, baca babatwara hakurya muri Kubadandaza. Amerika, Boston, kubadandaza, esclavagisme. Turakubita umuziki, turababwira ati vuna umuhengeri, baratamba bakurikira uko tugenda. Abantu batazi n'ururimi rw'iwacu, iyo concert ntizopfa tuvuye ku mutima. Ahandi hantu twagiye imbere y'abantu benshi, tukavuga abantu bagasara ati ni festival ya isoko, ya Black FM yigeze gutunganya, Black FM Kinama. igisamirana mu Kinama, ngaha ku isoko mu Kinama. Nitwe tuzi ko abantu bazi indirimbo z'iwacu, ariko batubwize ko abantu barasaze, batangura kugira bya bintu bagira mu ma concert yaba abantu bagira playback. Turavuga tuti kumbe ibintu by'iwacu bishika mu bantu gutyo. Izo nizo concert zibiri twavuga vraiment yuko turavye n'amasanamu y'uyu munsi, ni ibintu biri remarquable tutazopfa twibagiye. Imbere yuko duheza mu gutamba indirimbo Abapapa, hariho umwana, umwigeme canke umukobwa canke umumama canke umukecuru canke umusore canke umugabo ashobora kuba ariko araraba akavuga ati urya yarageze hajya, mbwa je numva umengo sinohashika. Ni ryahe jambo womubwira uwo muntu yoba ariko arakura, abazi yuko afise iyo mpano, ashobora kuba ari mu yo ndahibagiye hahantu? Muri douche? Oya, hahandi hari Ah, mucondi. Mu Condi hariya. Ibunyerera nko. Ibunyerera nkuko avuga ati sinopfa narashitse i Bujumbura, kandi jewe sinzopfa narateye imbere, jewe sinopfa umva hajya ahantu bajya bari, je sinzopfa narahashitse. Mutera intege kugira yumve yuko yohaguruka nawe agashobora gukoresha impano yiwe. Yemwe, ahubwo je nagira ngo ndabahumuriza abo bantu. Ahantu jewe mvuka bahita Igihinga, ni mu Migage. Mu Migage, kugira ngo ushike mu Migage ubanza guca ahantu bita mu Kidongo. Urabyumva, ayo yose n'amazina atamenyerewe. Aho ni mu ntara ya kera ya Kirundo. Urabyumva? Mugabo aho nuri kubera iki nyene nahashitse none aha nihe? Si hahandi nyene abantu bavuga ko umuntu atohagera. Umuntu ari hariya ibonyerera nkoko. Ubundi hari Ibutanyerera. Amazina ari ukuntu tuca tuza turahindura buke buke kugira ngo bigende neza. Abantu bari buhumuza, abantu bari mu ntara zose z'igihugu, mumenye neza ko haracari icizere no kwizigira ku bantu bafise impano, kuko Regimo Music niba twaravuye hasi kugira ngo tubigishe, nuko dushaka yuko mwese mutera imbere muri ibi bintu bijanye n'ibikorwa mvabwenge, hanyuma bibaviremo ikintu, muronke umusaruro nk'uwo natwe twarose kugira ngo tuvyibohe. Amen. Nama nababariye, nta kure Imana itokura umuntu, nta kure kandi itomushikana. Impano yawe irashobora gushikanaho amashure wize atogushikana. Impano yawe irashobora kugushikana kure cyane. Tubujije kwiga amashure, ariko dushatse kubatera intege yuko aho muri uno munsi siho muzoba muri ejo, kandi iyo mushaka gushika Imana irashobora kubashikana niyo mwafata umwanya mukagira nkuko nama ndababwira indero, mukongera mugasenga. Nama nahanuye abantu bose banyumviriza, iyo ukeneye gushika ku kintu kinini mu buzima. Egera Imana, hamugire discipline. Ibyo bibiri bifatanye, nta nkeka ntawe uzoguhagarika. Rero imbere yuko turangiza, turirimbe Paparaje. Vraiment, Paparaje, Paparaje. Twese tuti paparaje, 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 paparaje. Mu kigwi c'abandi ntatangwa, kuko ari ibyiza birangwa. Abatabizi ngo arirengwe ntiharangwa. Harya umugabo ntajya mu bunywero, aba agiye kurondera ivyiyumviro. Uwo guhenda ngo umugabo araboregwa, yigira ingwangwa ngo araba bamuhimbarirwa. Umugabo ntasinzira, agatiro kaba kamwivye. Ukwihengeka kwiwe ni nko kuryamira amajanja. Ni nyamutanga umutwe nzi guseruka. Uwo ni umupapa. Sinyamupfa ntibagire. Umugabo nikiremesha mu muryango. Umupapa naho yoba ari muyabira, arigumya, ntiwigera ubona amarira. Nyungu z'umuryango arazigwanira, suzugurwa kenshi n'abakorera, ariko kenshi akihorera. Uwo ni umupapa. Kuko we wabaze icyo arondera. Uwo ni umupapa. Mpore mpore papa, mpore mpore papa. Umupapa iyo agwaye arahangayika, kuko ubuzima bwiwe bugizwe no kwiruka. Ikibaye mu muryango ntiwacereka, nubwo yoba aremvye ntashobora guceceka. Oya oya oya, rekana n'abapapa. Oya oya oya, rekana abapapa. Mubahwe abapapa. Abapapa. Abapapa bubahwe abapapa. Abapapa. Abapapa musonegwe abapapa. Abapapa. Abapapa mubahwe abapapa. Abapapa. Nagiye muri jimu, byaheze ejo kidenda biraheze. Mwe muzi nagahejeje, mwe ako mwakumvise. Aha. Oya, urakaze, urakaze, nakumvise. Nimushimire bariko baradukurikirana bari mu mihinga itandukanye y'Uburundi, imihinga itandukanye y'isi, kugira ngo turangize ikiganiro cacu. Banyakubahwa mwadukurikiranye, abari mu Burundi, abari mu makungu, Amerika, Aziya, Ubushinwa, Australia n'ahandi hose, nukuri turabashimiye cyane. Turashima urukundo mutwereka, abari ngaha n'abatari ngaha. Imana ibandanye ibahezagira. Mwakoze gukurikirana ikiganiro. Ndabashimiye cyane mwese bakurikiranye ikiganiro gushika hano ku mpera. Akaba ari irya mbere rubonye Yagateka, kindly gira kuri subscribe kugira ngo ushobore kuza urabona ibiriko biracika kuri Yagateka. Hamufite kuga kengeri kugira ngo nawewe ntucikwe nabishira tubazanira uno munsi. Naba mbega ejo yumvira ko ari nde muri ivyo bukeneye twokuzanira, bishire mu ma commentaires kugira ngo dushobore kubibona. Ubwanje ndabashimiye, Mahasadasa. Murakoze. Mahasa. Murakoze Tavukana. Cyane. Mwakoze cyane. Murakoze Niteka cyane. kubwiwanje gushobora kuba nicaranye namwe. Oh, niteka Imana ibagirire neza. Niteka natwe kuri twebwe. Imana ibagire neza, ibahezagire, ihezagire ibikorwa by'intoki zanyu, ibagire neza abakunzi ba Yagateka imbere n'inyuma. Ntimugafatwe, mugirirwe neza mu byo mukora byose. Yari Dada Darli. Ciao, bye bye. Mwah.